Buruang pipik hinggok di pucuak talang, sipatuang larek di ujuang dahan. Dari putiak kini bungo lah kambang, untuang nan bansai panek manyiram. Manangih sipatuang nak hinggok, baru malayok dihalau urang. Tako lah banyak sudah dek awak, Jang. Si Mini tu bisuak awak gaduan lai. Ayo, den, mano panek? Makan, Mak. Ko batako ko lah, ado urang mak punyo aja. Siapo ado lah mamesan patang? Siapo-siapo sia? Itu bisuak lah dibuek, Jang. Jadi jan sampai kecewa urang. Ondeh, isi lah datang tu. Cicak manaku awak. Manaku-nakuan urang ko, ndak nampak den sakadang ko deh ko. Woi, ndak nampak den dah. Iyo, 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 nampak, nampak di doh. Ko lah banyak sudah tu ya. Bagolai-golai lah dah. Golai-golai bako, jatah den lah saminggu lah daduang kalua nah. Alun ado kalua urang dah. Ko ado pitih isuak kami agiah dah. Lah sudah yo Raki Juyuang aja mancetak patah ko tadi ah. Kalau sudah diajak lah main kini ah. Wih, sakik banjir ini mah, ado batu ah. Wih, iyo mah. Situ alah pai duduak lah. Wih, licin mah. Situ alah jalan ah. Pajuah lai. Warang sabalah tu urang duduak. Iyo, iyo, iyo. Atau aia minum, Mang, eh? Tak ado doh, Dang. Ang cariin. Ayo dah, ang cariin pulang. Ang, Mang, duduak, eh, gitu, ngawan deh, Mang Tangka. Pajo manyusahan di urang karajo. Dak lo dituruik kandak eh, marasai lo awak die. Tapi sabana ang lai jan kicuah-kicuah deh. Lai nyo baik di urang tu lai dah. Malo itu nan ka dikicuahan ka Uda. Ah, iyolah, ang uruik den nah, panek-panek Uda den nah. Jadi dah, jadi dah. Uda, iyo. Ayo, pulang sekolah. Alatan ko situ ah. Anggun yang dua. Dek sepi lai. Lamo ini urang tu mancetak patako lai. Bacari lah. Sia lo nan nyuruah tu? Patuik lah lamo jak tadi tu, den tunggu-tunggu lah dak tibo. Sia lo nan uruik tu? Ah, kacang ko lah paneh dah manunggu jak tadi. Wah. Ah, maksud ang ko? Dia manunggu jak nak urang aja tadi ah. Manga lo paja nan uruik-uruik ko? Bagak-bagak apo cangko? Ang manga di siko? Mangumpua setoran nak urang ko, ah. Urang nan bakarajo ang mangumpua setoran. Jaleh den preman di siko. Preman ang bangga, lai tau ang 2000 bara kini ko. Kok gede bae badan gadang dah ni. Rangkang di siko lah. Eh, ang ago-ago mah. Siko ko lang tagak. Pek lah. Preman lo nan mangga-manggakan kini. Eh, ang tunda-tunda bareng ko. Rangkang lang lah. Aden lo nan nyo tes-tes di paja ko. Woi, woi, woi.